tariki inyanya nkaregira nende ntukakunethirite yagiri nirenja pio mbithirenge kwata weni kenda tuchetoro bwerwa na tukubanganite mantu mwanya kinyero nende ya mbunge ya county ya Tharaka Nithi iregetie kwithira nende kibujawana MCs bane ndi bambiritie kariba rukiretu kinya kwambira campaigns ciara batarite kinya umbani barabethirite bakiomba na kwa kibindi ki yangi nayo nende kinyariga Gachagua na Anto Kathumba kana kiama bayudi wethirite bakiambira iria ndionga yo yantuku ilende ne account ya Meru na manto ya nende ya karika tudirete kubangana iria ine inge nyinge kinya yege siasa na kinya manto Kathumba orobweru arinde mbere atudete kumurika ya moya arato kubangana iria kinda tuchietu mwekura wana bange kurarwa kumania na mpithukiro mwankene ya Meru na kingiro kenyumo ke Meru Munini wa Ruto Rigathi Gachagua kuriunga ruterero Meru ntuku yeleru ari yake gitame cha Manyontere Chaburi na South Imenti. Mbunge ya kaunti ya Tharaka Nithi ko bwithe gikaro kia muthieru ari MCA baitarira kiomba nibo. Na kirenta ngurutano cha wand tukitha tukimurika ward ya Karingani. Toma dhidi orobweru arene Maureen Komena ngeto Phineas imana nandato chaweru da yamwe kambiriria da icho chiongwa kuringana na ripoti rero kiretu nende kampuni ya Infotrack ni ate kidurano kike ya kubwethweru ari mutongeria wa Azimio la Umoja Raila Odinga niombiga kwithira icindana gicunje ke 47 kuma kiriana nwe wa Kenya Kwanza William Ruto akaithira kithiata na gicunje ke 38 kuma kiriana muna bune ndebo buronania Kenya no ebwethe kidurano kingi kia maita kana itare ya ile nontuti murori ethirite akikinyitha gicunje kira kenda kana ke 50 yongeli mwe kuringana na watho mandiketo ndeto Boniface Mongera na Otonia ochindanibu ni oripoti kumakire kambuni ontweria Infotrack ntukwena arua irone kwenombikyo bonene mono mutongerio ngwatene na Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga akethirwe tongeria nthiguruja Kenya ja rais kukeja gwitura gwitite Infotrack baruga atiri kurikeja kuruja ntukwena raja nthiguru ne Kenya Odinga ethirwa akiombana na gicunji kia 42 ha William Ruto ethirwa mumite kanyuma na gicunji kia 38 na ojo nande no tukuna mungana jorejo 19 joro tachethura mwankira nande Infotrack baruga ethirwa bibi rais no bithiro bichokero kana na gichonkura nof nontoto ekinyomo kethirwa kinyithite 51 jorejo kwendeka kikatiba bonge nabo oringithanitie mpumisho ukanyuma na jisha na arua ishimwekete Odinga kanyineka mwaka 42 hari William Ruto ethiritwe nikite na gicunje Kenya na kwethirwa ikinyira 38 na gitumi gia nteto iji baruga nontuborani mitoria ajuketie Infotrack baruga Odinga na tongeretie kiri kaunti 20 munio mutongero William Ruto kiri kaunti 16 ari kaunti 11 icio bakethirwa bethianira ngerekano akaunti iri kuna Rwembo Odinga nacio niri mugwatirite ja Mombasa, Kilifi, Taita Taveta, Garissa, Wajir, Mandera, Marsabit, Makueni, Machakos, Kitui, Busia, Kakamega, Vihiga, Siaya, Kisumu, Homa Bay, Migori, Kisini Nyanyamira. Keiria nacio cigukire bendere munio mutongerio William Ruto Isiolo, Laikipia, Embu, Meru, Kiambu, Murang'a, Nyandarua, Tharaka Nithi, Nyeri, Kirinyaga, Kericho, Bomet, Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet, Nandi, ni Nyabaringo. Na aria bakara kiandoro ya kuthiana na akio ya kwangerekano kaunti ya Tana River, Kwale, Lamu, Turkana, Samburu, Nakuru, West Pokot, Narok, Kajiado, Bungoma na Trans Nzoia. Mwabu Infotrack barua kiama kia UDA ikio kinoge bone munoja nthigurune kagitene gaka na gicunji kia 35 kiathingatirwe kiama kia ODM na gicunji kia 34 Jubilee bana namba 3 na mung'ana jo 4 Wiper mung'ana jo 2 ntwire bobo nabo barua barithite kuma tariki 23 mwaka tariki 27 mweri muthiru kiria ntongiri kenda barana ringi kura kiri kaunti 47
nke report ranto Sharo TV kumaja king'inang'ina kifuke Nairobi mbita Boniface Mungera. Tutendene akaunti ya Tharaka Nithi na arambungi akaunti ya Tharaka Nithi ebuthite gikaro kio kia muthia kiri wathani bwa miaka 5 kenda banenkana ya kanya KMCA witanende na mbere na campaign chiochwa itibio kithurano kinene twitite kiri gikaro kinene bataririte ati ni bethirite baikurukia mawatho 36 kiri yara yonde bethirite bakienda kuingia mwanike twandeto Samuel Geshima katumenyithie chukuma mbunge ya Tharaka Nithi. Gikaro kia muthia kia bunge ya Chiere ya MCA ba kaunti ya Tharaka Nithi gitigitwe ni MCA 13 kuma kiri MCA 20 ba kaunti no. Gikaro giki MCA baba ibakurukitie rwaria rwa utumiri bwa kigina kia mwanka uju rwaria rura rukinyithitie 37 bill cionthe ira ikurukitwe gipindi-ini giki kia miaka 5. Kuringana na ripoti irenenkanĩrĩtwe Speaker DJ Mbaya ndwaria ino 37 na mwena Tharaka Nithi County Supplementary Appropriation Bill 2017 2 Tharaka Nithi County Bursaries Blanket Amendment Bill 2018 3 Tharaka Nithi County Emergency Fund Blanket Amendment Bill 2018 4 Tharaka Nithi County Supplementary Appropriation Bill 2018 5 Tharaka Nithi County Appropriation Bill 2018 rungi irwaria rwo kuraithiria ugaruku bwa riera rwa kumenyera bara baturaga na mawathe rwa urimi bwa majani rwa ugima bwa uciari amwe na rwa gukiria mbeu mbithi kibiashara. Tharaka Nithi County Public Nuisance Bill 2020 16 Tharaka Nithi County Traffic and Transport Management Bill 2020 17 Tharaka Nithi County E-Waste Management Bill 2020. MCA wa wadi ya Mariani Erastus Kinyua Mbogori numwe wa baraba onanitie kuthurua ikira akuga wa gipindi giki ubichi ya gavana nigitwe igitejanĩria kimirandi ya uthii na mbere wadi yake na chingi ira MCA bachio baigitwe batari kimwe na gavana Muthomi Njuki. As being Marian one elected leader. Reason was that nothing much as begun in Mariango. Ende bunge no ikirikia wira MCA bathatu batire na nkanja ati batiigwa bagicoka bungeni ino nuntu bakaigwa bagichwa utongoria bwa kiwango kia iguru kithurano ni kinene kijite tabo MCA wa wadi ya Mukothima Mwenda Gataja urakurwirira giti kia useneta Wilson Derebia Nyaga Muisiraeli ura Governor Njuki ajukitie ari munini wake na Susan Ngugi Nduyo ura akwenda giti kia mubunge wa Ekuru County no. Mbije Murungu ataidia nkathimwa nkara kwenda to the National Assembly kambere antubonde ba Tharaka Nithi antubonde ba Assembly clerks speaker staff bonde ntuba mpaka nya ku basavu miaka 5 kirangu kiromba MCS baraba gachoka ibachoke paritherie mbio zira twarokurukia bathure the motions zira twarokurukia bathure policy zira twarokurukia na statements mwanka irithiru mwanka kindi yakwa asiagire na nkoboria basoka kaire ibarute wera bagisoba mugongo Tharaka Nithi County iratugana gichoko in the best interest of the people of Tharaka Nithi County babaraithirie bwega babatongorie bwega na barute wera bakimimbo babatumite assembly na babachuberete bwega anu muthia wa gikaro kia biere kia bunge ya kaunti ya Tharaka Nithi arende kwambiria emunthi MCA baba bakwirirwa kuigwa bare njirani maite na maindama bagichwira kura cha kubachokia kuigwa bare kiri gikaro kia bithatu. Nkiripotera Wero TV kuma muchi wa Kathwana gichigo bunge ya Chuka Gamba Ng'ombe mbita wa Samuel Gaishima. Ngiro kuna Rigathi Gachagua ura niwe munini wa rais William Ruto athirite akithura ari munini wa kekere guchwa gitekio rais na mbirite ndiunga ekiantu kuyile Ruteru Ramiro Gachagua na athirite nindi akigitame chemonio ntere chekarie neti mao na kinya kibirichia nerigeri kulunga ntere chenyambene ntuko ya Runa ya Ruto nindi na ikiti ndiunga ekia ntere cha Northeastern kenda kugambia kari wantere umoira kirigia katumenye bichio.
tongere mwanya pa murengo jwa Kenya Kwanza nibagitete ndionga yao ya ntuku ijere kathetune Kamero ndionga ile yambirire gicigono kia Buri tauni ya Timau na Kiberisia. Mimi nashangaa huyu gavana wetu anaitwa Kiraito Murungi. Huyu gavana ni mzee. Anaweza peleka sisi kwa kitendawili. Ati anasema sisi twende tukasimbie. Ibana bakuwa batayari otoakuwa notengwe. Tayari tuaje mokorobo bari amwe. Na William Ruto hapa atabishana na yeye. Huyu atuachie na Ridikri, atuachie na huyu Rinturi, yeye mwenyewe tumweke kwa huyu Paru. Ile ya mguu kubwa. Express mpaka Bodo. Tena ndio bwana, tukija tokea hapo. Baraki na nani? Toka mbele za mwana. Baraki kwa mmerani haja. Waambie wapende kabisa. Nyumene atongere bau batongeretwe ni Nderitu Gachagua seneta wa Meru Mithika Nturi gatigati ka Jumbe Kathumba na barani agwati mbaru murengo jou ni bakinyire muici one South Imenti kariene na kurekeria giaki na ara baringirite murengo jou jwa Kenya Kwanza ndebe o amwe na William Ruto gutuika rais ithurano no mwaka jojo. Na William Ruto na Gachagua baitango gemwega imwaka kinya Meru tuthure thirikari ira bakomba gwitani uge itugwetekani ou mama kweli mwa moto indane wandi kiamore kuwera kwani ndio chini kaburinge kweli thirikari wetu Azimio inde kuomba bitaiterio aibo ni Azimio baba tutoberi tugamia nikire ndionga eu na ara agwati mbaru ba Kenya Kwanza ja kaunti ya Meru bagukare na ntomo imwe na kuinyeria ati no mwanka ngavana Kiraito Murungi ko biragitene mweri jwa 8 na gucianira Kiraito ende na TV duare one uma ne utogwa twegia kiao atekere kwa no ndo ambere tende ya kiwontari yako kwani nderaria ruterero urungi munini wa rais ja William Ruto atindia ndionga yawe ruterwa North Eastern County ya Mandera na ara iringirite ndebe na kumeneria murengo jojonge jwa Azimio la Umoja. Watu wa Mandera jameni, mnakubali tutatembea pamoja? Tutatembea pamoja? Mtatembea pamoja na Hasla? Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja na Hasla. Mimi nataka niwaambie wale wanafanya biashara hiyo ya mtumba. Serikali ya Kenya kupitia bottom up tutawaunganisha na TVET ili nyinyi ndio mtaendesha hiyo biashara na tutawasaidia ili nyinyi ndio muwe investors wa clothing industry katika taifa letu la Kenya. Nke reporter wa Eru TV kumatimao gicigono kia Buri mbeta mawira Kerigia. Na tukirekana ni umwe kuri umwe na ti yakwete na Bwange Kathumba baguraritu nyuma ya rethi kuma county Muturi isiolo kwithukira ntura mwaga itika kingiro kia kira kenterene ndece gisio bunge kia Igembe Central mwankeno ya Meru na kingiro kenyumo Meru ntuburani ndebutietia Karibankanga kironyo malae ne kachio na kinyantukaino kwa bonene ni ntubari wanende mwankira nende utieta gari ya yokwane abida bawe kokaria Karibanende kurukiba kwa bakimena kia majibu wa mwana kinyamemba banyumba 10 nikiraba kuga ibo bedirete bakibangana kia ontubo monike tondeto Dennis Mugendi nenjaje tendeto ena na otwa chikinya. Iji ni mbisa cia kiriro kia muciari cia mweri jwa Julai mwanka jwa 2017 ta 2017 tere cia ntukai wandi ni athiruji ni Igembe Central nyuma ya kari kwithukiro na bamwe kuragwa ni baria berikanaga ni arithi kiriro gicokirite kairi nyuma ya kari ringi kwithukirwa nio baria bakwirikana ni arithi thai nabo bate bakuma omea Meru indi ni bantere o igi cia Igembe
na ikarethi baregire kumegoro baranjiria kurithia miunda na barithia miunda yumwe njire wantu ngainara na yonge be yabarithia rigoro bakendo famia yoyo na mweyo alafu nire riu twandamanire abo tukiruyana bwire banjiririe be ya mubuyo antu thate na bena bindoki na bange batene bakiringa bindoki cieo ire banjiria otura twena mamoi ba mwanko kwa na miunda yonde nire giyonde ng'ombe irejire igoro ciara miunda yetu ndabakania bambumira bamboria nso na ng'ombe ina ikurita ina ikumania bambera mama karande bamberi kuma na masete na kila kitu bangwata bampura oniro kire nimbetere imbukire ndaita ngintu thaithano beteta kurira mono kwa fiara skurere malaene ndeweta imbethere timu nyingi muno ya arethi bena vindoki baringa vindoki emwe banji yakwingana nto bangi bokarukenda baringira ng'ombe miundene yo oningelanete lami bibero ndranjanjwa ndauro isio silani ndaringwa korona komongo na bantu nenyathi mwekwa na mani wati na wabojurite nturene iji irio yankanga kiroyo maraene gachiyo tukaina ingi iria sirimiankeni ya Meru National Park nde batu katwaromba thirikari yingilie batu tutona kuria arethi bau barethi into kwainya na waria bakathalia mucioku na mwanka thai batemete antu muwanja ninda mangaro mabati oro ndabatuliri kinya maru ndabere itokire murungu tura moyo bukanthaleria nyumba na bwamborora twana bakiwa ngere kinya mama wina twana umungere inkoria thirikari yetu indara na vitengo vyetu vya usalama vyote vikinye ntura ina haraka sana baombe kuleta usalama wakwana kenda tumbokaria maisha na moyo na moturo ya kwetu nterete boyele thirikari yetu ndicisi wetu wegembe centro itu kwenda kambi yetu ekiutine yokiru haraka yongelo askari baba inge nene kero ngari cia patu haraka kendarira untubunde boki usalama bombo tokea nturene yomba kuresponde ya haraka sana bila kupoteza wakati lwarie na sibo wa Kawiru tawe murokimbiro aliugote mukariora etwe indi kuri na boba gwete banja untu bari atongeria baukaria babanganite lwaria lwathiri na ukaria na atongeria bagishigo giki kia Igembe Central na Igembe North kuria niku arithi baumite na kuni miena ya wandi ya ntubetwe ya Kiongo iria yankene na wandi iji ya thirurujine arithi baumite saindi ingi ya Igembe North bakia kurithia ruterwa sehemu cia nkanga na arantu bena miunda yo kumo kuina nchu na antu batikwenda kinya tuinto turatwa turiwa kinya kya kwithira ni bikai muntu niwe ngwo batikumea manto into biawe na kwa arithi bau beta bakiritha cia miundera na boene bakethira ni bakulalamika na kwa kukethira kwina mifurutano emi atika ene miunda na arithi na ikurethire kwina kinyandwa tindo inene lakini arithi baringa ngere antu bamwe na kesi wiri kiutine kwa polisi ni report no kesi ithano cia barabara ngagine arithi ya miunda yo ikiri ya ni ng'ombe na kwau antu bau kwenda obera bati kuma miundene ya antu na lazima wita kurithie kuo no bati kuheshimu into bye muntu ora kinyawe bila wina bibi bati kuithira bikeshimiawa ndi chief wa iriumbelete kwari na ACC rori wakwa na kinyawe akaraniria na DCC wetu Wegembe Central na report umwanka nende itubangite kuthithia muchemanio ruyo tariki kenda tuketha twina muchemanio na ACC wa Kiengo Division na itwitite kamiti cionthe cia arithi na ngacho nkaraniria na chief ura twankene noe wa ntubetwe Kiongo location kinyawe thire na kamiti ya oira ya arithi nikenda tukomba kwariria mantu ya uruyo na tuketha twina muchemanio ntura itwa malaene Dennis Mugendi Weru TV ntule ni ankanga wandi ni ya thirurujine Igembe Central County ya Meru na nikumakene tuketha tukiona akanya kakunoka indi ugeta kurenjokerete na ndeto ingi mbetagwa John Kireria Mubobia MC wego Gist wonti mbere ningucokeria murungu nkaro nuntu bwa gumpakanya gautongeria ntubego Gist miaka 10 na ningucokeria ntubego Gist nkaro nuntu bwa mpakura chiao na kagita ukinya kairi
ninkulomba mukali wa ecogist tariki kenda mweri jwenana umire rukiri mapema wejo ndingire kureku kenda twendereithia ngugi atukinyitie twendelee gwakirana beto ba ICD classes ya twendelea wikira frandite ya twendelea kurondeka security kenda tumba kwithirwa twina investors baba ingende ni awondi yetu na antu betu bona akwendelia thokone injega twendelea kurondeka barabara ndene awondi yetu twendelea gwikira ndunji na gukiria urimi bwetu na kurondeka ecogist kende rwele ntura injega ya kuleta kinya investors undiromba kula na kiama kia UNDA kiretongetwe ni Mheshimiwa William Samoei Ruto ninkulomba ntobe ecogist mwekuru mukuru atanabaye na alibachia tariki kenda mweri jwenana umero kire uringire John Kireria kureku kula kwa Kireria usawa kwa wote. Ecogist tore mbere twina Kireria tore mbere. Edith Mwirigi, Edith Mwirigi, Edith Mwirigi. Iweto kwenda. Edith Mwirigi. Mugeni antubetu. Marito mbeta kwa engineer Edith Nkatha Mwirigi. Nde umwe wa ikuru baraba guchwa giteke Mama County, tekira twitaga Meru Woman Representative. Nditwa giteke kija Mururi Kiumbe kana independent candidate. Ndina mibango mingi irambangirite antubetu ba Meru na uni nde muchiari na nde mu youth. Inkwelewa thina ira chonde antubetu ba ikaira ntuko cionde. Nde buromba na giteo gikinene muno tariki kenda mweri jwenana pumpe kura cienu. Ririkana kundura ikuithura. Waturaga wakiuragia Mama County wetu ni ureko. Edith Mwirigi maendeleo, Edith Mwirigi watanero, Edith Mwirigi. Beta wa Methika Lenturi. Beta wa Linda Kiome Gitonga. Beta wa Kathuri Murungi. Ndiromba gitike ngabano wa Meru tureto garuruku Meru. Ekoro ayuthi na tubonde ba Meru tugwate nimbaru ikenda tumba kwitira tubeto ba Meru muke. Ndiromba gitike seneta wa Meru kenda mpumba kuleta mbezi nyingi kumanale kwa thirikari nene chumba gwitira Meru ngugi na ngaikaria buru uri ikomba gwita ngugi uri ciathiri ni sheria. Tingira Meru kwanza kura tureto garuruku Meru. Yetu Sacco ni ukugwata ugeni kiri M-Banking na arana weke muthithu gukurukira paybill yetu irete na marei nayo ni 512100 na kulita gukurukira thimu uri guntu kunthe inya *691# kiri thimu yaku kugwata utungata bwetu kiri getu cash itwejanaga motungata tajaja kurita mbesha gutega mbesha ciaku gwikira mbesha kuma kiri M-Pesa gwita kiri account ya Fosa shares kana gwika muthithu jo retire kwewa mukobo transfer mbesha kuma banki yanku weta ingi kugura airtime na jangi maingi kumenya manto nkoroki aranire natu gukurukira info@yetusacco.co.ke kana turingire thimo gukurukira 0111 kana mutandao nejetu www.yetusacco.co.ke. Yetu Sacco, your success, our pride. Welcome to cooking competition. You have 15 minutes to finish the challenge. Your time starts now. Wow, mama natumia Raha Premium ngano. Daddy, unga yako ni gani? Ni unga tu yangu ya ngano. Daddy, chapo zako zinakaa aje? Akini za kiajabu ajabu. The mom ni nyami nyami and soft. Now you know. Kwa chapati nyororo laini na tamu, tumia unga wa Raha Premium ngano. Urathimo uritingugibwa ichunche bia kubia mwire turiongire Mount Everest Nutrition Clinic tukuthithirie ithimi bia kinande no kwenda kumenya conditions cia itema nkoro mauri mendende na joints prostate nyomba yo chiari kana kinya kumenya kaumo kamurimo mwirine jwaku. Mount Everest Nutrition Clinic turiaja ni untu bwaku ni turigitaga mirimo ja arthritis na joint pains, diabetes, infertility, H pylori, ulcers, acidity na jangi kathumba na gute side effects. Turiongire Meru Town au main stage, Sara Plaza, ground floor
room number 10. Kugwata nteto nkuruki turingire thimu gukurukira namba 0724 665329 kana 0733 282 849. Karibu sana hospitali zetu za Mount Everest, kuwa tukikutibu na madawa ambazo tunasema ni 100% bila kemikali, yani 100% natural. Wakati wako ni huu, uweze kutembelea hospitali za Mount Everest. nararikithirwe ni kiama ya ABC bena munini owe basho agetegea utongeria kaunti ya Meru kaire mukondone jungi. Gavana Kiraito Murungi na kujukia kanya gaka gucokeria thingati bawe barabara itire ngari ciao na kinya barabara mweterete na wendo bo bwingi nkatho nego ciumire na weru na wendo bo nene kumuikia kwa ABC na kinya musafare ni jwawe. Gavana Kiraito na ugete ngarishe kampeni na ndini irakoririe stage na iji niyo kampeni yawe ya muthia akamiringa na murumo jo munene kurukia ukabere na agakinya nturene cionthe kaunti-ini ya Meru kenda twinthe tumira tariki kenda mweri jwa 8 tumuikie ngugi na kura cietu. Afikiri Kiraito aendelee asiendelee? Wanasema niendelee, mimi mkono nione. Kiraito aendelee asiendelee? 2022 eje Gavana Kiraito Murungi ageretwe akuruka etekwa. Kiraito Murungi, Kiraito Murungi, Kiraito Murungi, Kiraito Murungi Meru. FM 96.4 Rumuri rwa Ameru. Bantu bokwithira itite na mbere kwatanira na wanikienda tuchogarane atinende wandi akaringani ne wandi gisione bunge kechuke gamba ng'ombe kaunti-ini ya Tharaka Nithi na wandi kaitene kanende wa Miri ni MCA Mureithi Gaturo roguchwa itikiringi na tigiti ya kiama kia UDA na nethirite nende kuchairia kana wandi ni kuchiretia Arweri Kathumba barioni Arweri 12 mwaniki twandetwa Christian Wanjero na liungita wandi na kwarania na baraba kwenda kurita MCA wathani-ini kini gichunji kia viele kirono ro mwanya ntangurutano cha wada. Incokete ndaranirie na akarima karingani mbigwe mbere kiria makuria mambiriria mana mateta ne murutu wa biashara Tharaka Nithi kaunti na biashara thukite muno nuntu gutembia tweragwa kwina mbeca inenganagirwa ni thirikari cia gutethia antu mama kuruta ka biashara karia kanini ta kagakwa ana muntu tagaturu atacha gututethia kuringana na bonjo kia twerire na ni maciokire magera ntu manguo ngerwe ria nthuku muno matwetia ciringi wa muntu ngiri ciere na tutamenya mbeca inu ciare cenisi kana ciare cia indu ewa na ria kuga tumucokiire ni tumucokia gitubenagia abiashara na mumabikibiki meringa kithuri timatumirwa kairi siasani mbuge ni chairman wa boda cia Tharaka Nithi kaunti na tuyo tole antu ma boda ni tukumea ni tugiete kugena demand nene muno nikenda tugothie kugwatia wanasiasa kuona ite na mbere antu ma boda laundi ino ni gwiri na tofauti ta laundi inu cienge ni gukorwo laundi inu cienge wira wetu wale wa kwara laini wira wetu wale wa kulumwa magana mairi kana ciringi gana
wira wetu wari wa kwangua wondi ngima ugekirwo maguta moka na wendi wao uri uyu mbugera ndio tugo twina change kana no banduru na ugaruluku niko kolwa antu mama tugutethia mathiete kunekerwa mbia cietu nitubatirie raundi ino tuthure mwana ciaca uria tukumenya twamwira thina cietu athurwa thina cietu agatutimithira nitubatirie ana kulombo kura cietu tulombo kura na heshima wegwa ni shendi muntu agataga twakira shendi ta stage akira twara tumugwate ciaca ciawe tegoza gutwira mauntu ma kwikirwo maguta ma magana mairi tuthie ciacani twigwo twina politics of interest kuri sector ya boda boda tutikaringe ciaca cia gutumirwa emuci uria tukathura mweri wa kanana tukenda aruthe buria tukwenda na tuthikiririe na titumuthikiririe maoni mawe tutikwenda muntu gacha gutwira uko na kipango ainwa mbugire guku ni gwakwa no ambugire thokoni ni twenda gukorwa kuri kutheru na twina runje na sima taino yuko thokoni tekura nikenda tumba kuruta wira gukinyiria bururu mariuga ithurano ino ikethirwa na nkurani muno ikiringanithwa na miaka mithiru na Karingani bau ikinyitie thaa ino nitukwenda mutongoria uria kaomba gutethia Karingani muno especially rutere rwa masukuru na rutere rwa masibitari na njira cietu nontu njira cina thina nene sana kogu antu Karingani mukithie guthurana tafadhali thura mtu ukimenyaga tikiu giaku gituma muthura ni uria Karingani kaomba kurungama kenda mwana waku aomba gutetheka weta sibitari ukaomba kunywa ndawa na mauntu maingi ukaomba gutetheka nimo tugwatanire ruyu tumenye kiria maria makwenda gitigi gia Karingani abangirite akari Ntetoni cia Weru na ni Christine Wanjeru. Tuthe muchini wa Nairobi na Divin Beria ura ni MCA wa Karen nethirite nende akiura kimukarite wa IBC Wafula Chebukati nende thirite aimolotana kwa natanile tiritare kikire baraba kethira bainde bene kithirano ne kia tariki kenda mweri yua inana Beria ura nende wethirite akiru yaira etikine nende nethirite kinyene gamba renkukumo na wamba pointo byo mwinge wete Chebukati nethirite mwata kyoto kia kie nonto negamba na negamba nende choka keri kona kuna kromba edire aitikira kwa kwithira kiro yaira etikie mwandiki twandeto kumanteru Boniface Mongera na utumenye vya mkuruki Baba ni aringi kura kumondia Karen aja Nairobi na MCA wao David Jirithia Beria. Hata pia niwe kushinda sisi hapa. Maandamano jaona jo baithia kumenera nkiama ABC no tubako biriri turamberia kereri cia ribagite KMCA dene ondia Karen. Mr. Wafula Chebukati tell me how much I have looted from Karen Ward. Yes. I have not eaten even a single shilling. Umberecho kiama eja ABC ne tumiriru gamberia tithuri rogite siasa kagite negaka no twatathia biro kire kisewe irenyo amna kumbere na shokete akararia nteto jo bobwaga na kwa ABC itathire uthongoni bwa kongana no tayari wana rekirite abiro kotini kagite negaka na wengo wa ukethira wina apiru kotini baathu to aukilia ndikomana ate ko yaitire niko twikawe na kuwa ntini ona irio kwa kwenda tu arekebishe tafadhali atumromba kwa unyenyekevu ailele complain kwa naone kweli ni auma na uwe ya itidi baathu itobudire makosa na Beria ai qualify ndi kurwama mwaka muthiru mbere na thitangiro na itire gwitia nkukuma kumakire gitonga kimwaja Nairobi ontubura kugwatikana na iti koti acokiri gambariko kairi arereterete kwithiro rithikirwa nenya guchirwa kila kukura babudire baitaba rutapiro kwa kifai ndo kwa siasa nte kumenya lakini indabana kere evidence ya pili batina manto yangi ya kuwa ya kuthirunga ni unjokeria ni kukia rito yakwa na bawe undi sasa wana ngwiri ndi qualify ndi kurwama romba ringire Beria eshoka karomba kiama kia ODM kithiro kimushokire titiewe aria korotera na kwa kioto gitatumirwe etunywa
antu bakarindi bathuri sana nuntu uni antu bakarindi banthurite maita ya thatu mfululizo yani consecutively kumanza woni imbaruthirite ngui na ibambendete nuntu wona muntu athuri maita thatu wera Nairobi woni roteka kabile kwa ni sana Nairobi ikumanza ndo mbendete na imbaruthira ngui boya na ibuntu bantu bakwenda thura ringi yana na Chebukati kankumwira mukuru Chebukati tumwheshima sana arutengwe na athiatire sheria ke reporter Ntoshoro TV kumaja kengina kithoke Nairobi mbita Boniface Mongera Onde mpanga ya mparaiti tena mbere kunomira nteri mweche Rwanda gaitikati ya nende akari amona tungiri bwediri tapakure kediri kanene ya mona ya county babatevya na mbe uchimira yachi mba kudira nende kyuma area mo bakiari yitare kuruguria Rwanda tokongela batai ya goro kimira kema kanamia ntere chilembe na wandine ya kideti ya Nia West akaribani ndi bediri tapakiongela atimira vya mokando na kinyama kadamia ibediri tebekyo kya boya ntere unkuruki itidirikare akaunti yedire nende kiagira bidima birabienji na njira ya kwaya na mipepo kendo kinyidiriga kari roe mwanike tonde to mukiri omideka nandetwe Egitenere Rwanda setiania sietete na mbere okandana na mpara na kiaramo kia kweme ake 5 nende na mantu ya itete na mbere kuma nkuroki akari na atungedia bantere yario wakili muambila itena umo baraba kurombete kio bunge bwatigania westi na rombete thirikari nene amwenere county otira kwena imera biomba komeria mbure enkai na bira biomba kuretera kariba Rwanda rombeta tukuriorimi nturene tietu na njira kwanda either makademia yau mavocado na into mwanya na kurirwa thoko na kinyakethira iboto kiankatho nontu bwa ithima bira thirikari county Meru itete na mbere kwinja ituonete ithima bibinge muno na bikiunya irorwe na tubietu mairo kuka kwenda kuwa ithirikari twa support na ithirikari tukaiyeka na ithirikari twacokia ringi iromba leo ni thima bibi ekiro pampu ira ikombo kinyethia roya kwena akari kenda baitethia na ruo batu tumenyeretie kurira mbura na mbura yetu menyeretie kurira seasons turethera twina season cia kurima thaine ende season ira tureta uthima season ira tureta mburue uteyo utekantu twirigirite oketha tiani west tukiakwithira twina cash crop kinya tukauarua reka twethie makadamia cash crop eunetete otutethia urimi bwetu itukwenda oburiria thoko into bira bionthe tukurima kinya matunda yara tuyaurerie manufacturing plants bakiaria gitara kurura murandi yo kubwithia nkandamia ntere tia lembene wandi ya kitheti Gania Westi yurayo amukirete tiringi nuchu milioni kuma kithirikare county Meru kulukira mubango yo anari kiatho kira gitongeretwe nkathe munini governor Lucet Ntocho atongeria be kundi kiibona nete nkatho tiao kira ito tore abo na ito muete njara mwanka tareki kenda mweri yenana twamoke dokere aethira embunge akiaria na karibantere iluse ira ito abwerere alelieni atongeria bara bo amuchalila ikenda abawatambaru peta barita ngui lakini bwalelie pone ana bara anto bara barwamete na ite bibionde bara baombekia kurwamana no na ba mutethia narauire akengela roe na rote kinyete na baekera pipes ikenda bakaomba kunyankia roe na kuonde kote kinyete nkiripotera Wero TV kuma Tiania mbeta wa mukiri wa metheka angina kuni ati ya kariba kamwago ibedrete bakimena raiki mubunge wa mare wagi bo mirandi weti na berentere uko miaka 15 midiro nende bakiwete moya yonende bagwete waya chestima chitura nende chilete nture ne ende otisti manende bakona notyo ni bedrete bakiona nyara bakuwa kinyari to bachukuru na ara chiari balazimekane ndo bora to chikenda babwithia ngwe chiari mo bachukuru ntubura nende botethera boy bakena kiamwani ketonde to Martin Mugambi aina chunkuluki mathina nkutho no mathiete na mbere kwanda makariba kamwango wandia muthambikiri gicigo mbunge kia Mara atori baba batari na bunge bwa kurutha atiga gutumana ntumwa kiri mubunge wa gicigo mbunge kia Mara kare Kembioki kare kwa Mbioki watotiganirio bo twetirwa eti kuma mbura Disemba tagana metera to tuya medithi na methwana na mepurwa to tethagia na mwari 6
tutikomiona. Ntumwa ya mbere kuma kiria kariba baba Kamwango kiri mubunge Kareke Mbiuki yegie stima mbari nucha Kamwango bakiuga gabonwa nkunju na nkinya waya batura bakiona geguru indi batoro bona kaweru ga stima nturani enu tuna thene stima ciakira twatiwa twangiretwo tandigise kwanika nguo tutasiona twana tukuruma ngo njoka kuthoma uteta kintu takiu stima icia ira ciakirwa waya bobo kona waya ciembekire miaka netano gethiete kuthira na itakana tukoramba mwezi mwe yatonere bariuga wagia bobo stima aboringithitie anene kithomo gia cukuru ya sekondari ya Kamwango ira nio cukuru yonka mbarinu rimwe na rimwe rithira arutwa ana ni bagufiru nyamura igerio ni muno nontu nabo bateona gia kugitabwa gia kuthoma nakio stima ciato wajua tucureria nkunju tonjo twenda mini twaneka nacio nguo ana twena cukuru ya munde mwana kero thoto tundu twake nakathia gathwana akethia gatugerwa atano kumuraria kwa muthakati akiania mwarimo kathi kwenjwa akethi gathwana akethi kerekana na mweka ta njurio mukoro turako ningeto gwetata kana riorongo ntumwa ya kairikire mubunge Kareke Mbiuki bariuga ruji rwa murandi wa muthambe gitije rwatwikire ta kiroto kia muthenya kwao batona nkinya nthante mwe kuma kiri murandi uyu manyaki mama na mo mate kugulwa tariu mari bau uguo rirara weterere manyaki magulwa ingi no wana gia kuria no goka dio kana kunda tucoke na mama tucio na tuto mara tonyiri ugakinya gutukite ona tuote kunda leu na Kareke na tumenyere loce stima na keula kau twenako na okimwiraga na miaka enda tamuira ayo kaga tubenia kadi hau kaga tubenia kadi mwira itu natige gutubenia ogu akonwa ni ngai uria uri gulwa nawe kiripotera Wero TV kuma gicigo mbunge kia Mara mbitagwa Martin Mugambi na nikumira tukada tukikara gatanta kirende chetu